Helo a chroeso I gyfres newydd o hefyd y podlediad am siaradwyr Cymraeg newydd. Fy enw I ydy Richard Nosworthy ac yn y pennod yma, fy ngwestai I ydy Andy Bell. Mae Andy yn byw yn Awstralia, ond cafodd e I fagu yn Lloegr a dysgodd e Gymraeg yno ac yn Abertawe, lle ath e i'r Mhrifysgol. Mae Andy yn caru darlledu ac mae wedi gweithio I gwmnïau teledu a radio. Heddiw mae ganddo fe bodlediad am y pwnc o'r enw Rhaglen Cymru. Cyn I ni glywed gan Andy, dyma hysbyseb fach. Pan dwi ddim yn podledu, dwi'n helpu pobl eraill I gael eu negeseuon allan. Trwy hyfforddiant, ymchwil a chyngor, dwi'n gweithio gyda sefydliadau I wella I gwaith cyfathrebu nhw. Ewch I richardnosworthy.cymru mwyn darganfod mwy. Nawr, ymlaen at fy sgwrs gyda Andy. Wel, Andy, croeso mawr I bodlediad hefyd. Wel, diolch yn fawr am y croeso ac am y gwahoddiad. Wel, mae'n neis gweld dywyneb a siarad gyda ti ar ôl gwrando ar nifer o dy bodlediadau dy hun, a byddwn ni'n trafod hynny yn y man. Wel, o le yma yna un dawr da fi, felly. Wel, mwyn y cyn. Coding halon. Gwych iawn. So, I bobl sydd ddim yn dy nabod di, rwy ti'n byw yn Awstralia ers nifer o flynyddoedd ac wrth gwrs yn dod o Gymru. Ond just dweud ychydig bach am beth wyt ti'n neud ar hyn o bryd, ble rwy ti'n byw, beth yw dy fywyd yn Awstralia ar hyn o bryd? Wel, mae'n bywyd eitha braf, a ddweud y gwir yn onest. Dwi ymddeol yn swyddogol. A chyn hynny o'n i'n gweithio am I teledu a radio yn teledu masnachol, a hefyd darlledu cyhoeddus fan hyn. Dreilis I blwyddyn yn y gwasanaeth sifil y maes cyfathrebu, ac o'n I ddim cweit dod mlaen o hwnna. Ond mi ddes I Canberra I ymuno ar gwasanaeth sifil, ac felly dwi wedi aros yn Canberra ar ôl gadael y gwasanaeth sifil, ail ymuno ar darlledwr cyhoeddus yr ABC, ac yna ymddeol ers rhyw 6 blynedd, ac dwi'n gwneud tipyn bach o bethau gwirfoddol, a darlledu a radio i'r deillion fan hyn. Hefyd dwi'n beirniadu cynhyrchiadau theatrig amatur ar gyfer gwobre, a hefyd dwi'n gwneud peth gwaith pro bono ar gyfer ambell I fudiad y maes cyfathrebu, ac wrth gwrs dwi'n dal I gyfrannu i'r BBC. Dwi wedi bod yn rhyw fath o Llais Awstralia I BBC Cymru ers 1988. Ffantastig, ie, a dwi wedi clywed ti ar Radio Cymru, yn siŵr bydd nifer o randarwyr wedi dy glywed I yn barod. Ac I ran fwyaf o'n grandawyr sy'n yng Nghymru, ond wrth gwrs mae yna rai dros y byd, ond pa fath o le rwy ti'n byw ynddo fe ar hyn o bryd, a sut mae'n cymharu gyda bywyd nôl yng Nghymru? Wel, mae'n wahanol iawn. Na'r cyfan allai weid, ond mae rhaid I mi'n bwysleisio, mae Awstralia yn fwy na Chymru gyda tywyd gwell. A mae ffordd o fyw, ffordd o ymgymryd â bywyd yn wahanol iawn, ac mae'r wlad ma wedi newid ers I mi gyrraedd fan hyn. Mae'n wlad amal-ddiwylliannol, mae'r gair neu term amal ddiwylliant yn un sy'n cael ei grybwyll yn reit aml, multicultural, ac wrth gwrs yn pan ddath y Ewropeaid yn 1788, oedd y bobl frodorol wedi bod yma am tua 30,000 o flynyddoedd cyn I Captain Cook gyrraedd,
Ond ers hynny, mae bobl o bob rhan o'r byd wedi dod yma ac o ganlyniad wedi dylanwadu yn enwedig ar pethau ni'n bita fan hyn. Chi'n mynd o barbecue i pad thai, i butter chicken, i pizza, i shish kebab, a nôl i steak and kidney pie fan hyn. Felly, mae'n dipyn bach o baradwys o ran bita, a dweud y lle, ac o ran chwaraeon, wrth gwrs. Mae chwaraeon yn bwysig, gan fod y wlad mor fawr, mae'r pethau sy'n uno'r wlad yn tueddu fod yn rhai syml fel chwaraeon criced yw'r gamp genedlaethol, ac wrth gwrs ym mis Tachwedd fe fydd cyfres y lludw yr Ashes yn ail dechrau gyda 5 gêm prawf, ac wy'n gobeithio gwylio tîm Cymru a Lloegr, fel dylwn ni alw'r tîm, pan maen nhw'n chwarae yma yn Canberra ar ôl y gêm prawf gyntaf, wy'n credu, yn y gêm sy'n cael ei drefnu gan y brif weinidog. A mae Canberra ei hun, i fi, sydd ddim yn nabod Awstralia o gwbl, dwi'n cysylltu Canberra gyda llywodraeth, a dim lot arall i fod yn onest. Dyle fi bod mwy falle am y wlad, ond pa fath o ddinas ardal ydy ardal Canberra felly? Dinas gwneud, neu dinas wneud, i beidio camdreiglo. Fe benderfynwyd wrth ffurfio Awstralia o'r ambell i goloni oedd wedi cael ei sefydlu ar ôl 1788 i ffurfio Awstralia. Oedd angen prif ddinas, oedd Sydney a Melbourne yn erbyn ei gilydd. Felly penderfynwyd lleoli prif ddinas, hyn a hyn o filltiroedd o Sydney ar y mwyaf, a hyn a hyn o filltiroedd ar y mwyaf o Melbourne. O ganlyniad, dyma ni dinas o tua 500,000 o bobl, nid ar yr afordib, a rhan fwyaf o bobl Awstralia'n byw ar hyd yr afodiroedd, a rhan fwyaf yn y dwyrain. Ac y reswm am leoliad Canberra, un gair, dŵr. Felly, da ni'n byw yng nghanol mynyddoedd, da ni ryw 1500 troedfedd o uchdraw o'r môr, ac da ni yn nghanol mynyddoedd gyda'r enw hyfryd iawn y Brindabellas, ac os dwi'n gadael y sedd yma a mynd i'r ardd gefn, dwi'n just gallu gweld copa'r Brindabellas o'r ardd gefn. Felly mae'r ffordd o fyw yn wahanol, mae'n hamddenol ar y degau, a mae'r ffordd osi o ymddwyn yn wahanol, ac erbyn nawr, fy mod i'n dal i credu wi ddim yn osi go iawn, wedi bod yn ddynesu dros 30 awd. Dwi'n osi pan wi ddim yma, a pan wi yma, wi ddim yn gwybod beth ydw i, achos wrth gwrs, dwi'n dod ac elfennau o'r hen wlad gyda fi, a fyddai yn gadael rheini wrth ddew hyd yn oed ar ôl cymaint o flynyddoedd. Wel, yn sicr, un elfen yw bod ti'n Gymro, Cymro Cymraeg, a mae hynny yn mynd â ni yn ôl mewn amser i dy blentyndod, a ni wedi trafod hyn chydig bach yn barod, ond wrth gwrs mae'r dau bwnc sy'n bwysig iawn i ti y Gymraeg a darlledu, maen nhw'n pethau nath dechrau pan oedd ti'n ifanc iawn, nôl yn Lloegr. Yn Lloegr, o'n i'n byw, ges i'n eni yn Swyddgar Herfryn, Lancashire, mewn tre o'r enw Fleetwood, sy'n just i'r gogledd o Blackpool. Felly, Sandgronan ydw i yn y bôn, hynny yw dyna enw a bobl sy'n cael ei geni yn yr ardal yna, ond symudon ni fel teulu i Sunderland pan o'n i'n rhyw 4 oed, ac yna i Lundain pan o'n i'n 6. Felly es i o acen, rhyw fath o acen gogleddol, hynny yw Lloegr, i fod yn rhyw fath o, nid Geordie fel y cyfryw, ond o'n i'n gallu siarad fel y bobl leol yn East Herrington, County Durham, ac yna mynd lawr
i Lundain, Lannan, a siarad fel ni. O'n i'n gwylio 64, rwy'n credu, 63 falle, amser cinio yn East Harrington, ac dim ond 2 sianel oedd yn fod pryd hynny, ac yn mawredd mawr, am 1:00 roedd na raglen ar y 2 sianel, am 2 gloch, am 1:00 y prynhawn. Y naill yn 1 o'clock show a Tyne Tees Television, a'r llall, pryd hynny, oedd unig gynnyrch y BBC mwy na lai ar dyledu yn y Gymraeg yn cael ei darlledu am 1 y prynhawn, amser cinio. Ac o'n i'n eithaf yna, ac oedd y rhaglen ma'n dod mlaen, o'n i ddim yn deall gair, ac o'n i'n meddwl, o, hwn yn ddiddorol. Ac rhyw ffordd neu gilydd, ges i'n, dwi wedi defnyddio'r gair ambell i dro, ges i'n swyno gan yr iaith, a hefyd dwi'n credu fel rhywun oedd wedi symud o un lle i'r llall i'r nesa, oedd ddim greiddiau da fi yn heulu ar ochr mam swydd amwythig. Felly oedd e'n ymwybodol iawn am Gymru a'r iaith Gymraeg, a ochr nhad Manceinion a'r Alban. Ac afan ddweda i, ges i magwraeth taleithiol, provincial upbringing. Hynny yw, o'n i ddim yn bachgen metropolitan o gwbl. Ac am fod na 10 mlynedd rhwngtha i a mrawd, mae mrawd yn 10 mlynedd yn hun na fi, o'n i fel unig blentyn i ryw raddau. Felly roedd gweld y byd ma, o'n i ddim yn ei deall am 1:00 ar y teledu o Gymru, oedd e'n rhyw fyd arbennig i mi, ac dros y blynyddoedd, pan o'n i yn yr ysgol yn y 90au, mi geisiais i ddysgu Cymraeg, teach yourself Welsh, gwbl anobeithiol, ond yn ffodus iawn yn y 70au cynnar, des i ar draws 2 beth. Welsh is Fun, llyfr sy'n dal mewn print, dwi'n credu, gan y Lolfa, a hefyd, o'n i'n ddigon ffodus i fod yn Llundain ac roedd rhaglen dysgu Cymraeg ar BBC o'r enw Dewch i Siarad, ac trwy wyrth roedd y rhaglen honno'n cael ei ail-lledu ar BBC 2. A rhwng Welsh is Fun a Dewch i Siarad, ddechreuais i ar y daith na ni'n sôn byth a hefyd, fel rhai sydd wedi dysgu Cymraeg. Yn ôl, ymlaen, i bob ochr, ac erbyn diwedd yn croesi y bont, ond i grybwyll. Y bont i rigelder Cymraeg mewn ffordd, ie? O, yn bendant. Oedd hwnna, es i'r coleg yn Abertawe, cyn hynny nes i dreulio tipyn bach o amser ym Mhen Llŷn yn ardal Llithfaen a Llanelhian, felly oedd yn acen i, unwaith eto yn addasu, felly oedd e'n hefos a rwans a llefrys. Oedd bobl yn garedig iawn, oedd yr urdd o gymorth i mi, a dwi'n dal mewn cysylltiad ar un o'r bobl ifanc pryd hynny, o'n nhw'n yn yr ysgol, oedd wedi helpu fi yn rhyw 15 ar 15, a'r lleill yn iau na fi, felly oedd y gwahaniaeth rhwngtha i fel dysgwr a'r rhai iau ddim cymaint â hynny. Ac o'n i'n siarad ar boi ma Dilwyn, ac oedd e'n dweud wrth ei llynedd neu blwyddyn cyn ni pan o'n i'n cael peint bach yn gydydd, oedd e'n dweud, oedd e wedi cael ei syfrdanu fod y boi ma Lundain wedi dod o'r holl ffordd i Bwllheli ac oedd e'n siarad rhyw fath o Gymraeg. Chi byth yn gwybod siwr eich chi'n ddylanwadu ar bobl. Ac o'n i ddim yn ymwybodol ar y pryd, just joio adeg Steddfod Brodwyfor. Mawredd, hanner canrif nôl. Wow. Yeah, ond i fod yn deg i ti, mae dysgu Cymraeg o bell yn her ychwanegol, wrth gwrs, ond yn y dyddiau yna, o dim ryngrwyd, felly anoddach siwr o fod na heddiw, a trwy gwersi yn ardal Llundain nes di ddechrau, a wedyn y coleg, jyst dweud ychydig bach mwy am y proses o droi o fod yn
rhywun gyda bach o diddordeb, dyn ifanc gyda diddordeb yn y Gymraeg, i fod rhywun oedd yn gallu cynnal sgwrs. Sut ath hynny? Wel, wrth gwrs, oedd y rhaglenni Cymraeg dal ar BBC One pryd hynny, amser cinio, oherwydd nad oedd pob trosglwyddydd yng Nghymru yn cyrraedd Cymru. Felly oedd nhw'n ail ddarlledu rhaglenni, un rhaglen y dydd. Wy'n cofio dechrau ar pobl y cwm i mor hen a hynny, fo a y rhaglenni hynny. Felly oedd rhaini yn help, oedd Dewch i Siarad yn help, oedd Welsh is Fun o gymorth. O'n i'n byw yn Haro yng ngogledd o'r Llewyn Llundain, ac oedd na gapel Cymraeg yn Haro, a lethre Bryn Haro, lle saif yr ysgol fonedd enwog yna, lle ath Winston Churchill ymhlith rhai eraill. Ac o'n i wedi cael ynghodi fel anghydhyd ffurfiwr, dwi'n Methodist Wesley o ran cefndir crefyddol. Felly oedd y daith o Methodist i annibynnwr ddim yn bell i ffwrdd. Ac wrth gwrs, o'n i'n cael y ddau beth. O'n i'n dosbarthiadau Cymraeg, o'n i'n defnyddio Welsh Made Easy, wy'n credu oedd y teitl gan A.S.D. Smith, Caradar. Oedd yn llyfryn hynod o hyn ffasiwn, ond roedd na grŵp na, a roedd pob un yn y grŵp, da rhyw afel ar y Gymraeg, a hefyd y gwasanaethau. Oedd y canu yn hwyl, achos fys ni ddim yn cyfri ni'n yn grefyddol iawn, dwi'n dal i fwynhau canu emyn. Ond wrth gwrs oedd y bregaeth. Y bregaeth oedd y stori naratif cry gyda dechrau, canol, diwedd, ac roedd y gweinidog pryd hynny yn bregaethwr o wir safon i Stanley John. Yeah. So, i bobl o gwmpas, y teulu ac ati, ffrindiau, oedd pobl yn syni bod bachgen yn ei arddegau yn ardal Llundain yn cymryd cymaint o ddiddordeb yn y iaith Gymraeg a mynd i capel Cymraeg heb unrhyw cysylltiadau teuluol. Beth oedd yn yrru di a sut oedd ymateb y bobl o gwmpas? Roedd na bach o gysylltiadau. Mae rhaid i mi wedi, ar ochr mam, oedd na Gymraeg yn y teulu drwy briodas. Ac dwi wastad wedi ffeindio'n swydd amwythig. Sdim mor agweddau afiach tuag at Gymru a'r Gymraeg yn y sir honno, fel yn swydd henffordd. Achos maen nhw'n gwybod fod y Gymraeg yn iaith yw, achos mae gymaint o bobl wedi clywed y Gymraeg yn just cael ei siarad fel mater o bob dydd. Yr ymateb, o'n i'n cael yng ngweld fel oddball ar y degau, ond roedd 70au, roedd Cymru yn eitha cyffroes o tu allan. Oedd yn wleidyddol, oedd pethau wedi digwydd, oedd yr arwisgiad yn niwedd y 60au wedi creu sefyllfa wleidyddol hynod diddorol. Ac, o'n i ddim yn teimlo mod i'n odd, ond oedd edrych nhw, mae rhaid bod rhai bobl yn meddwl fy mod i'n odd, ond dwi wedi gwneud tipyn bach o waith arna i yn hunan yw mynd i weld pobl sy'n gwrando arnoch chi ac yn rhoi cyngor i chi a hyn a llall. A dwi'n credu oherwydd y symud o gwmpas yn gynnar yn y mywyd a y bwlch rhwngthau am rawd o ran oedran, a'r ffaith oedd neb yn y stryd lle o'n i'n byw yn Haro, yn Hatch End, oedd na ddim un plentyn arall, felly nes i greu byd i fi fy hunan, ac oedd byd Cymraeg a Chymreig yn eitha deniadol, ac oedd y radio yno hefyd achos oedd y Gymraeg i glywed ar AM y donfedd ganol, a os o'ch chi'n sefyll ar ben gwely a troi'r set radio o gwmpas y lle. Felly, oedd yna elfennau gwahanol ac yn ffodus braf ar ddiwedd y daith yn Haro, dyma fi mynd i brifysgol,
gyda diddordeb mewn darlledu. Beth oedd yn Abertawe? Gorsaf radio fasnachol cynta yng Nghymru, dwyieithog, tic-tic. Gorsaf radio i fyfyrwyr ar gampws Coleg y Mhrifysgol Abertawe, tic. Ac oedd Abertawe yng Nghymru, tic. Ac erbyn diwedd y mlwyddyn gynta, o'n i wedi ychwanegu tic arall, hynny yw, nes i sefydlu rhaglenni Gymraeg ar radio colegol Abertawe. So, mae ffawd, mae amseriad a bach o lwc wedi bod yn rhan o'r stori yma. Ie, yn sicr. So, sôn am y coleg, yr amser yna, oedd yr amser pan nes di ddatblygu'r hyder a'r gallu i gynnal sgyrsiau naturiol cymdeithasol yn Gymraeg, ond oedd ti'n cymysgu gyda Cymru Cymraeg eraill. Pa fath o brofiad oedd hynny, a sut oedd y profiad yna o ran datblygu hyder a pobl o gwmpas yn bod yn gefnogol i ti fel siaradwr newydd? Wel, ffawd, lwc, unwaith eto. Taswn ni wedi cyrraedd ar y dywyrnod penodedig i mi gyrraedd fel baban, bys ni wedi mynd i'r coleg flwyddyn ynghynt yn 75. 76, roedd 2 lawr Cymraeg dwyieithog wedi sefydlu mewn un o neuaddau preswyl Coleg y Mhrifysgol Abertawe fel oedd e pryd hynny. A ges i le ar un o rheini, 7 llawr neuadd Sibley. Ac oedd rhyw 50 o fyfyrwyr yn byw na. Mwy na lai pob un yn siarad Cymraeg. Oedd na 3 oedd wedi dysgu Cymraeg hefyd ar y llawr yna. Fi, bachgen o'r enw Stephen Morris, ath mlaen i fod yn athro, hynny yw professor o Gymraeg yn Mhrifysgol Abertawe, a Mike Birtwistle, oedd yn ddau yn gyfeillio'n agos, Mike yn ffrind o hyd, ac ath e mlaen i fod yn newydd. Felly, oedd na rhyw lager, os gallai ddefnyddio. Nid lager cwrw, lager da 2A. Hynny yw, fath o wersyll lle chi'n gallu fod yn amddiffynol o ran ymladd mewn rhyfel. Ond yn ein hachos ni, oedden ni'n rhannu profiadau o ddod o'r ddamcaniaethol, dysgu iaith, i'r ymarferol. Ac wrth gwrs, o'n i wedi treulio amser yn y gogledd, ac oedd y rhan fwyaf o bobl, allai mynd rownd y llawr nawr. Oedd yna bobl o'r Idaman, oedd yna bobl o Aberteifi, Abergwaun, wes. Oedd yna bobl o Hendy Gwynar'r Daf, oedd yna cwpl o bobl o Gyrdydd, o Rhyfelen. Felly, llawr deheuol o ran iaith. Felly, ydyn ni'n unig dysgu sut i fod yn fwy gatrefol wrth siarad, ond hefyd dysgu i rhyw ffordd neu gilydd penderfynu a siwt i siarad, mynd o'r hefo'r gyda a'r un a llall, ac o ganlyniad dwi'n credu i fyw ar y llawr yna, mae gen i rhyw generic acen de Cymru-ish. Ond nes i'r prawf, mae yna brawf rhywle, dwi'n credu New York Times, pe maen nhw'n gofyn am pa geiriau chi'n defnyddio am hyn a hyn. Ac yn ôl hwnna, dwi'n rhywun o Morgannwg ganol, ond gyda dylan mawr o'r gorore. A tipyn bach o ardal Manceinion. A mae hwnna actually yn neud sens. Ond mae yn anodd ac yn heriol i ddysgwr i benderfynu a'i mabwysiadu acen neu geirfa, a mynd ar ôl tafodiaeth. Fi'n credu fod tafodiaeth yn beth... Mae rhaid chi fod yn gercus yn ofalus amdano, achos i fynd yn dafodieithol cant a cant, mae rhaid chi trochi eich hunan yn ha tafodiaeth bynnag. So, unrhyw fath o hwntw generic o ran y nefnydd o'r iaith. Ie. A dyna fe wedyn,
gyrfa radio yn dechrau, gyrfa darlledu yn dechrau yn y coleg, fel sy'n sôn, wneud rhaglenni radio yn Gymraeg, ac oedd hwnnw yn dechrau gyrfa lwyddiannus iawn i ti. Mae cymaint gallen ni drafod am hynny, ond podlediad am y Gymraeg a dysgu Cymraeg yw hwn. Felly, o ran dy yrfa di, sut mae'r Gymraeg wedi bod yn bwysig, pa rôl mae wedi chwarae, ble mae'r Gymraeg wedi mynd â ti o ran dy yrfa darlledu? Mod i'n yn Awstralia, dwi'n dal i werthfawrogi yr iaith bob dydd o ran yr hyn dwi wedi cyflawni. Achos nath ddysgu Cymraeg wella yn Saesneg. Mae'n gramadeg i yn well o lawer oherwydd y ffaith fy mod i wedi dysgu ail iaith. A hefyd, ges i profiad o ymwneud â straeon mewn ffyrdd gwahanol. Ac dwi'n credu ddysgus i sut i drafod pobl, sut i ddelio â phobl. Yn ystod yn blynyddoedd yn Sain Abertawe ac yn y BBC yn ardal Abertawe, Castell Nedd, Cwm Tawe, ffordd na. Achos, sut allai roi fe? Os ydych chi'n mynd mewn fan ni gyda gradd a microffon, fyddwch chi ddim yn cael lot o hwyl yn cael bobl i siarad. Oedd rhaid i chi deall shwt i fod, ac wrth gwrs pryd hynny ac i raddau o hyd, yn ei wedi Cwm Tawe, Ystrygynnus, Yslyfera, cymunedau Cymraeg a Chymreig yn bendant oedden nhw. Ac felly, heb y Gymraeg, fys ni ddim wedi deimlo mor gartrefol yn y cymunedau hynny. O'n i wedi gweld bobl yn dod i mewn ar ôl graddio, neu wedi dod i mewn o lefydd eraill. Rwy ddim yn dweud am funud nes o'n i'n well na neb, ond oedd y Gymraeg yn agor drws i siwt gymaint o bethau oedd y bobl yma oedd heb y Gymraeg, o'n nhw ddim yn sylweddoli, ac mae'n ddyled mawr i mi, ac hefyd wedi gwneud pethau oherwydd y Gymraeg o hyd. Mae cyfrannu Radio Cymru yn fraint wedi sgwennu i gylchgrawn barn, sy'n anrydedd, a dwi wedi gwneud ambell i beth i dyledu. Felly, dwi ddim yn rhywbeth ar wahân. Heb y Gymraeg, fysa mywyd angerfa wedi bod yn gwbl wahanol. So, Andy, gweithio yn y cyfryngau yn ystod yr 80au yng Nghymru, felly, yn y BBC, a wedyn symud i Awstralia. Pam nes ti symud i Awstralia? Oedd yna resymau personol, o'n i wedi ymweld â'r lle yng nghanol yr 80au, ac fel oedd Cymru ffroes yn y 60au a 70au, roedd Awstralia yn hynod o gyffroes yn yr 80au, achos oedd Bob Hawke a Paul Keating yn rhedeg y wlad, ac roedd y wlad wedi mynd o fod yn yn 12 awr ar y blaen o ran amser, 10 mlynedd yn ôl o ran y ffordd o fyw, ac oedd e'n ddegawd lle oedd y diwylliant Awstraliaidd, os lichiwch chi, yn ehangu ac yn esblygu. Ac i fynd nôl i Abertawe, a rhyw noson lawiog es i mewn i cinema, ac roedd ffilm o'r enw Picnic at Hanging Rock ymlaen. Ac wy'n cofio mynd nôl i'r lloriau Cymraeg yn Neuadd Sibley, a dweud wrth bobl fod wy'n newydd weld ffilm oedd yn ffilm Ewropeaidd i naws, hynny yw nid Americanaidd, ond oedd e'n Saesneg ac yn dod o Awstralia, achos oedd cyfan o'n i'n gwybod am Awstralia yn y 70au, oedd criced. Erbyn canol yr 80au, o'n i'n fwy ymwybodol o'r wlad a'i phobl. Ac yna, resymau personol, symud draw fan hyn, a dwi wedi byw ym mhobman. Unwaith eto, symud o gwmpas sy'n dipyn o stori da fi.
dim ond yn y ddeng mlynedd diwetha, wi wedi teimlo fy mod i wedi bwrw greiddiau a hynny yn Canberra. Ond wi wedi byw yn Sydney, Melbourne, Wollongong, i'r de o Sydney, mewn ardal sy'n debyg iawn i Port Talbot, ac yn wir gafodd de Cymru newydd i enwi ar ôl yr ardal yna, a hefyd wedi byw yn Perth. So, wi wedi bod yn gwmpas y lle a wedi gweithio mewn teledu masnachol, teledu a darlledu cyhoeddus. Ond dwi'n teimlo, dwi wedi bod yn ffodus, yn lwcus, wedi creu yn lwc achos mae cychwyn gyrfa newydd yn 90 oed, yn dipyn o beth. Ac ond nes i lwyddo i wneud, a dyma fi yn edrych mlaen at gyfres yr Ashes ac rhai gyfaddau fyddai ar ochr y kangaroo, nid y llew. Wel, ti'n Aussie go iawn nawr. Ti'n right, mate. A yn Awstralia, ers cymaint o amser nawr, rhaid bod ti ddim yn dod ar draws y Gymraeg yn dy fywyd o ddydd i ddydd ac ati. I rai bobl sy'n symud tramor, mae cadw'r iaith yn her, ond drwy ti wedi cadw'r iaith yn fyw yn dy fywyd. Sut wyt ti wedi wneud hynny, a pa ran mae'r Gymraeg yn chwarae yn dy fywyd yn Awstralia ac yn dy waith hyd yn oed? Wy'n credu yr arferion nes i ddechrau wrth ddysgu ac wrth gryfhau y weithred o ddysgu, sef gwrando, gwylio a darllen. Wy'n credu fod darllen yn bwysig. A hyd yn oed cyn gyfnod y BBC Sounds ar alw ar esbonio byd eang. Oedd na wastod lyfrau o'n i wedi prynu o Gymru neu oedd rhyw rai wedi ddanfon fel anrhegion. A nawr, mae'r darllen yna, mae'r gwylio yna yn yr hen ddyddiad ar dapiau VHS yn rhan o mywyd i ac dwi'n dewis a dethol y cynnyrch yna fel wy'n dewis a dethol gwylio a gwrando ar OT Iwerddon a darllen y New York Times a'r New Yorker a'r Irish Times. Felly, ond o ran cadw'r Gymraeg, mae yn heriol. Dwi ddim yn un mowr ar y lleia o wneud ar y diaspora a diaspora sydd wedi cael ei threfnu. Am resymau gymysg, wy'n credu, pan gyreiddes i fan hyn, oedd yr alltudion yn tueddu fod yn o'r ramantus am y Gymru, am yr hen wlad. Ond erbyn hyn, mae hwnna wedi newid hefyd i'r cyfeiriad cywir yn y marn i. Ac mae un o'n cyfeillion penna yma yn Canberra, 2 filltir lawr o'r stryd, ac o Bethesda. Ac allai waranti, os ydyn ni'n cerdded o gwmpas Canberra yn siarad ar ôl cael peint a pryd o fwyd, yn siarad Cymraeg, dyn ni'n dod ar draws rhywun sy'n siarad Cymraeg. Yn wir? Hyd yn oed yn Canberra? Man ym mhob man. Dwi wedi bod yn cerdded lan Castro Street yn San Francisco, sef canolfan y bywyd hoyw Americanaidd. Mae yna baneri enfysaidd ym mhob man, a ni'n dau yn siarad yn Gymraeg, ac oedd yna bachgen arall ar ochr arall y stryd, a jyst yn gweiddi yn Gymraeg arno ni ac yn cario mlaen cerdded. Felly, maen nhw ym mhob man. Ie, os ydych chi'n chwilio amdano nhw, gwrando amdano nhw, neu hyd yn oed os chi ddim weithiau. Maen nhw'n popol lan ym mhob man. Mae'n berygl. Dwi'n edmygu'r sawl sy'n dysgu dramor, a dwi wedi ymwneud rhyw dig ambell i dosbarth o gwmpas y lle, ac i wneud pwynt, nid gwleidyddol da egfawr, ond egfach o bosib gwleidyddol ddarlledu, mae colli BBC Sounds ar alw yn uffarn o glec i ymdrechion bobl i ddysgu iaith, unrhyw iaith, achos mae'r BBC Sounds ar gallu i troi fe nôl a gwrando a wneud yr un peth a wneud yr un peth mor ddefnyddiol i ddysgwr. Ond dyfal barhad, dyfal
donc a dir a garreg, meddwl ein air. Mae dyfal donc ond yn mynd â chi rhywben. Wy'n credu fod yna angen agwedd, iach, a hefyd, beth yw'r gair nesaf, cyfeillion? Tipyn bach o lwc a tipyn bach o ffawd yn y bobl chi'n ar ei draws. Ac boed yn pen llun yn y 70au, a choleg y Mhrifysgol yn y 70au, Caerdydd ac Abertawe yn yr 80au. A ddes i ar draws bobl sy'n dal yn y mywyd i, ac oedd yn hynod garedig, achos mae pob dysgwr yn mynd o'r profiad erchill na pan chi'n stryglan siarad, stryglan cynnal sgwrs, a chi'n gwybod fod eich Saesneg chi yn waith na Saesneg y person sy'n siarad â chi yn Gymraeg. Ond mae'n rhywbeth mae'n rhyw elfen intellectual yn perthyn. Mae rhaid i chi derbyn y ffaith eich bod chi ddim yn mynd y person i chi yn yr iaith arall. Rhoi hwnna i'r neilltu, anghofio am hwnna, ond chi'n a dwi'n credu eich bod chi'n berson wahanol pan chi'n byw yn y bywyd Cymraeg. Mae yna rai bobl lle mae'r perthynas ieithyddol yn un cymysg o ran iaith, ond dwi'n gwybod os mae'r ffôn yn canu a dwi'n clywed Cymraeg yn gynta gan y rhyw rhai yma, dwi'n gwybod fod naill ai rhywbeth hapus, neu rhywbeth trist, neu rhywbeth pwysig yn mynd mlaen. Ac wrth gwrs, ar ben popeth arall, dysgu iaith ac yna y gallu i wneud puns yn ddwyieithog, ac dim byd gwell na puns. A'r elfen arall, wrth gwrs, yn dachos di ac achos llawer o bobl, yw ffeindio rhywbeth sy'n ddiddorol i chi a defnyddio'r Gymraeg yn y peth yna, yn dachos di darlledu siarad â pobl, a ti di cyfuno'r ddau mewn ffordd, ond ti di defnyddio'r Gymraeg yn dy yrfa, a mae hynny wedi agor mwy o gyfleoedd i ti o ran siarad y iaith hefyd. Mae hwnna yn bwynt hynod o bwysig, a diolch i ti am wneud. Achos weithiau pan chi'n dysgu, mae popeth yn fwriadol. Chi'n neud pethau oherwydd fod rhaid i chi. Pan chi'n neud pethau am mwynhau y peth, ac mae'n Gymraeg, neu mae'r iaith yn perthyn iddi. Mae'n just fel y busnes ma o groesi'r bont rhwng gwrando ar a chlywed y radio. Ac mae hwnna yn bwynt pwysig iawn. A mae cael gyrfa yn y ddwy iaith yn peth mawr. O joio canu yn peth da. Ac hefyd, fel o'n i ddweud yn gynharach, mae agwedd mor bwysig. Allai ddim orffen y sgwrs yma heb sôn chydig bach am y podlediad rwy ti'n neud, a dwi'n mwynhau'n fawr iawn, Rhaglen Cymru, sy'n llawn cymaint o hanesion a pethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol a'r archif, a hefyd sôn am y presennol o ran radio, teledu a'r byd darlledu digidol. Just dweud wrth pawb sy'n gwrando ychydig bach am y podlediad, pam rwy ti'n neud hynny, beth mae pobl yn gallu disgwyl wrth rando? Wel, mae'n through line, beth bynnag yw hwnna yn Gymraeg, o'r bachgen bach yn eistedd o flaen y set teledu, 30 mlynedd nôl, achos mae'n ymwneud â darlledu ac mae'r podlediad yn y Gymraeg, a dwi'n wneud y podlediad o Awstralia. Felly, edrych ar hanes darlledu, a mae yna ambell i stori ryfedd darlledu yn Gymraeg o ddilyn yn 20 anrhydd ddiwetha, achos oedd y BBC yn gwrthod darlledu rhyw lawer yn y Gymraeg. Y busnes o
falle di o fanceinion ar teledu annibynnol, ar gychwyn teledu annibynnol. Felly mae yna hen straeon, ond dwi'n benderfynol o beidio fod yn hen ddyn blin ac yn just adrodd hanes i bobl yn genedlaeth i. Felly dwi'n esblygu i gynnwys bobl fel Steph Morris, sy'n YouTubiwr, a hefyd gan y mod i wedi bod yn newydd y dirwr o ddarlledwr, a pan mae straeon wedi torri fel enghraifft colli Capital Cymru yn Gogledd Cymru ac yna y holl helynt BBC Sounds, chi byth yn anghofio sut i wneud stori fel newydd y dirwr. Felly dwi'n cymysgu pethau fel mae Plantos yn dweud, ac dwi'n am gael bobl annisgwyl. Dwi wedi cael enwau mawr fel Betty George, Richard Wyn-Jones, Vaughan Roderick, ond wi hefyd wedi cael bobl sydd ddim mor adnabyddus, ond sydd â straeon mor ddiddorol. Mike Parker sydd wedi bod ar dybodlediad tithau wedi bod, a oedd Mike a finne, Mike o Kidderminster, fi o Fleetwood, yn sôn am hiwmor y Saeson am Gymru a'r Gymraeg. Achos os o'n i'n gynnig un benod i'r grandawyr o'r podlediad hwn roi gynnig ar rando ar rhaglen Cymru a benod yna. A wy'n credu y teitl oedd A glywsoch chi hon. Ac oedd Mike a finne yn gallu ddweud pethau nid yw Cymru sydd wedi cael ei geni a'i magu yng Nghymru byth yn gallu ddweud, achos ni'n gallu fod yn gas i'r Saeson. Wel, dyna plug bach i rhaglen Cymru. Na i cynnwys y linciau yn y show notes, yn y nodiadau i'r podlediad yma, ond diolch i ti, Andy, am bob peth rwy ti'n neud gyda rhaglen Cymru, a cadw'r iaith yn fyw a cefnogi bobl eraill. A diolch yn fawr am rannu y stori am ddysgu'r Gymraeg. Dwi'n siŵr bydd yn ysbrydoli llawer o bobl sy'n gwrando, so diolch yn fawr am dy amser. A, wel, mae'n bore yma yng Nghymru, ond dwi'n siŵr bydde di'n mynd i'r gwely cyn bo hir. Mae swper ar y ffordd, ond diolch o galon am y gwahoddiad, a wi am cynnig gwahoddiad i ti ddod ar rhaglen Cymru i sôn am dyfais gweithio di, sef cyfathrebu, achos dwi wedi gwneud peth o'r gwaith yna, so fe fydd na gwahoddiad yn y post. Diolch yn fawr, Andy. Hwyl fawr, diolch. Ta-ra. Wel, diolch i Andy, a diolch i chi hefyd am rando. Os ydych chi wedi mwynhau'r sgwrs yma, beth am rannu'r podlediad gyra'ch ffrindiau. A chofiwch i roi adolygiad ar eich hoff app podlediadau. Gallwch chi anfon eich sylwadau a chwestiynau trwy e-bost neu mastodon. Mae manylion yn y nodiadau. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.